Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i chi i'n gwasanaeth ni yma o Fro Alet heddiw a hitha'n Sul cynta mis Gorffennaf. Mae'r flwyddyn yn teimlo fel bod ti wedi gwibio heibio yn dydi. Ond da ni'n falch bod gynnon ni y cyfle yma yn parhau i ni allu addoli hefo'n gilydd trwy gyfrwng y gwasanaeth yma ar y we. Mi fydd rhai ohonoch chi'n ymwybodol bod 'na nifer o gapeli lleol yn cynnal oedfaon mewn gwahanol leoliadau. Felly gnewch yn siŵr bod chi'n cael cip ar lais Bro Aled neu'r wefan i wybod yn union pryd ac yn lle mae'r
y gwasanaethau drost yr wythnosau nesaf yma. Ond o'n eisiau sicrhau chi y bydd na wasanaeth ar-lein, bydd na wasanaeth ar y we yn parhau tan yn sicr mis Medi. Felly, be bynnag ydych chi yn benderfynu wneud o ran eich penderfyniad efo sut ydych chi yn addoli, da ni'n gweddio y bydd na fendith ar hynny, ac yn diolch am y cyfleoedd sydd yna i ni wneud hynny. Wel, yn nes ymlaen heddiw, mi fyddwn ni yn edrach ar ddisgrifiad arbennig o Dduw o lyfr y Salma. Ac wrth gwrs, mae'r Salma yn llawn o'r geiriau yma sydd yn disgrifio sut un ydy'r arglwydd. Ac wrth i ni gychwyn yn addoliad hefo'n gilydd y bore yma, dwi am ddarllen geiriau Salm 93, ac mi fydd y geiriau yn dod i fyny ar y sgrin i chi fel y gallwn ni gyd ddarllen hefo'n gilydd. Felly dewch i ni gyd ddarllen Salm 93 hefo'n gilydd. Y mae'r arglwydd yn frenin, y mae wedi'i wisgo a mawredd, y mae'r arglwydd wedi'i wisgo a nerth yn wregus iddo. Yn wir, y mae'r byd yn sicr ac nis ymudur, y mae dy orsedd wedi'i sefydlu erioed yr wyt ti tragwyddoldeb. Cododd y dyfroedd o arglwydd, cododd y dyfroedd ei llais, cododd y dyfroedd ei rhy. Cryfach na sŵn dyfroedd mawrion, cryfach na thonnau'r môr yw'r arglwydd yn yr uchelder. Y mae dy dystiolaethau'n sicr iawn, sancteiddrwydd sy'n gweddi i'th di o arglwydd hyd byth. Amen. Mae'r disgrifiad yma yn Salm 93 yn datgan bod yr arglwydd yn frenin, bod yr arglwydd wedi'i wisgo a mawredd, a bod nerth yn wregus iddo. Ac wrth gwrs mae'r disgrifiadau yma, wel, yr holl disgrifiadau yn y Beibl yn fodd i ni feddwl, i ystyried, i bwyso a mesur, os mai dyma sut mae Duw yn disgrifio ei hun i ni, sut ydyn ni ymateb i'r darluniau hynny? Sut ydyn ni ymateb i'r ffaith bod Duw wedi dod yn un ohono ni yn Iesu Grist, yn achubwr, yn waredwr i ni sydd yn anghennus, sydd yn golledig, sydd yn bechadurus. Felly wrth i ni gychwyn yn gwasanaeth bore yma, dewch i ni weddio i gyflwyno'r cyfan i Dduw yn gofyn iddo fo'n helpu ni i weld gyda llygyd newydd pwy ydy yr arglwydd Dduw yr ydyn ni'n dod i waddoli hefo'n gilydd. Felly dewch i ni weddio. O Dduw ein Tad, da ni diolch i ti unwaith eto am ryddid, am y cyfle i dawelu yng nghanol prysurdeb bywyd. Am y cyfle i adael i'n calonna ni a'n meddyliau ni gael i heffeithio, gael i harwain gyn ti o Ysbryd Sanctaidd. Ac wrth i ni wrando ar be mae'r Beibl da i'r di yn ei ddeud, da ni'n gofyn y byddi di yn cyffwrdd â'n calonna ni, arglwydd y byddi di yn ysgogi ni i gyflwyno pob peth sy'n pwyso arna ni ger dy fron di, y Duw sydd yn frenin, yn llawn nerth, y Duw sydd yn fugail da sydd wedi dod yn Iesu Grist i roi einioes drost y praidd. Arglwydd, derbyn yn clod a'n mawl ni, plis bendithia ni trwy dy ysbryd glân i'n hysbrydoli ni, i'n argyhoeddi ni o'r manna yr ydyn ni wedi mynd o'i le, i ddod â ni nôl yn llawn gobaith i ymddiried yn gwaredwr Iesu Grist. Diolch i ti am y cyfle, arglwydd, arwain a sancteiddia ni rwan, os gweli di fod yn dda, am bod ni'n cyflwyno'r cyfan i ti, yn enw ac yn heiddiant, i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, dewch i ni felly foli Duw ar gân wrth i ni wrando ar gyfieithiad Cymraeg o'r hen emyn poblogaidd It is well with my soul. A sylwch be mae'r geiriau yn ddatgan wrthon ni. Os heddwch fel afon sy'n canlyn fy nhroed, neu dristwch fel ymchwydd y llu, beth bynnag a ddaw, ti am dysgais di ddweud, diogel wydd, gyda thi.
Wel, un peth nes i anghofio ddeud yn yng nghyflwyniad oedd mod i isio diolch o'r iawn i Huw a Haf Tangraig ac i Hywel Mredydd am arwain yr gwasanaeth i ni dydd Sul dwytha. Oedd hi'n braf cael ista a gwrando, a diolch am y fendith gawson ni. A tra dwi yn diolch, dros y pythefnos dwytha, mae yna gynnon ni le i diolch am rhywbeth arall sydd wedi cael i lawnsio. A sôn ydw i am y gyfrol yma, y cyfrol Cofio Euros Wyn Jones, sydd wedi cael ei chyhoeddi rhyw wsos bythefnos yn ôl gan gyhoeddiadau'r gair. Ac mae'r diolch yn mynd wrth gwrs i John Pritchard. John Pritchard sydd wedi golygu a wedi crynhoi gwaith nifer o bobl wahanol yn croniclo bywyd a chyfraniad Euros Wyn Jones. Un wrth gwrs oedd yn gyfaill. Ffyddlon iawn i ni yma ym Mro Aled wedi bod yn pregethu yn plith ni, wedi bod yn hyfforddi mwy nag un ohona ni, ac wrth gwrs mae'r bwlch a'r hiraeth amdano fo yn parhau. Ond mae'r gyfrol yma allan, a mae John yn garedig iawn wedi gwneud yn siŵr bod na gyfrola ar gael i ni'n lleol. Maen nhw gan Dewi Williams Llanefydd am bris gostyngol, felly os oes gennych chi ddiddordeb, dwi'n gwybod bod na nifer o'noch chi na i nabod Euros neu efo cysylltiadau teuluol, yna cysylltwch â Dewi i gael copi o'r gyfrol am bris gostyngol, a mae'r manylion yn Llais Bro Aled, neu os fydd heini wedi rhedeg allan, oherwydd bod y galw'n uchel, wrth gwrs mae modd prynu copi oddi ar y we ar wefan cyhoeddiadau'r gair. Felly, cofio Euros, dwi wedi cychwyn darllen un neu ddwy o'r penoda, a mae o yn rhywbeth lle ydych chi nid yn unig yn diolch am y gyfrol, ond yn diolch am gyfraniad Euros hefyd, am ei dystiolaeth arbennig o ei ffydd o yn Iesu Grist trwy bob peth nath o brofi, a'r anogaeth oedd o i unrhyw un ohono ni oedd yn ymwneud â gweinidogaeth Gristnogol i barodrwydd o i fod yn gefn ac yn anogaeth gyson i ni. Felly, hysbysbach i y gyfrol yma. Ac yn nes ymlaen, mi fyddwn ni yn cael darlleniad o'r gair o Salm 46 a Ceinwen Roberts Henllan fydd yn darllen i ni. Ond cyn hynny, dewch i ni gael cyfle i weddio hefo'n gilydd. O Dduw ein Tad, da ni yn diolch i ti eto'r bore yma. Dy fod ti yn dduw llawn gras a thrigaredd. Yn dduw sydd goruwch hyd yn oed yn dychymyg ni, ond eto yr un sydd wedi dod i'n plith ni yn Iesu Grist. I fod yn waredwr, i fod yn ffrind, i fod yn archoffeiriad tosturiol ar gyfer yn anghenion penodol ni. A'r gwyddmiw ti yn gwybod yn iawn sut yr ydyn ni yn pryderu, yn crwydro, yn anobeithio ac yn ama. Ond da ni diolch am dy air di sydd yn rhoi yr darluniau hyfryd yna i ni o pwy wyt ti,
fel Duw tragwyddol, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a sut mae dy gariad di wedi cael ei amlygu ym mywydau gymaint o bobl ar draws y blynyddoedd. Ac yn benna, Arglwydd, da ni'n diolch i ti am dy fab Iesu Grist, yr un sydd wedi concro marwolaeth, yr un sydd wedi cael y gorau a'r bechod a'r diafol, a'r un sydd yn cydymdeimlo ac yn caru ni gweitha yr hyn yr ydyn ni'n ei wneud. Gweitha'n pechod ni, gweitha'n styfnigrwydd ni. Arglwydd Iesu, da ni'n gofyn ar ei ti trwy dysbryd glân, deyrnasu'n yn bywyda ni, hyd yn oed yn fwy fyth, yn symbolu ni i dy garu di, i allu ymollwng i dy foli di, be bynnag ydy'r amgylchiadau o'n cwmpas ni. Ac i fod yn bobl sydd a'i bryd, nid yn unig ar dy addoli di, ond i'r addoliad hwnnw gael ei ddangos yn y ffordd ydyn ni'n byw yn bywyda, hefo'n cydweithwyr, hefo'n teuluoedd, hefo'n cymdogion. O Arglwydd, mi wyt ti'n gwybod mor hawdd ydy hi ni i ddal dig, i weld angan pobl a tynnu nôl yn hytrach na cynnig cysur a chynnig cymorth. Trwy dysbryd glân, nid yn unig agor yn llygyd ni, ond rhoi nerth a'r dymuniad ynom ni i garu'n gelynion, i gario beichia'n gilydd, i rannu gwirionedd, ond gwneud hynny mewn cariad. O Arglwydd Dduw, da ni yn diolch i ti y bore yma am alw gweision i wneud dy waith di ym mhob cenhedlaeth. Da ni'n benodol eisiau diolch i ti am Euros Wyn Jones a'r cyfan a wnaeth o a'r dylanwad gafodd o ar gymaint o bobl wahanol, yr hyn sydd yn dod yn amlwg yn y gyfrol yma sy'n ni'n gofio fo. Da ni diolch i ti am John Pritchard, am ei weinidogaeth o, ac am y doniau neilluol sydd gynno fo i gyfleu pethau mor gofiadwy. Arglwydd, diolch i ti bod gynnon ni gyd ddonia i weinidogaethu, i wasanaethu fel ag yr wyt ti yn rhoi ffydd i ni wneud hynny. Helpa ni sylweddoli, Arglwydd, sut wyt ti di'n creu ni a be ydy'r baich wyt ti'n rhoi ar yn calonna ni, ac i sylweddoli na dyma y ffordd wyt ti'n gweithredu trwy bobl amherffaith fel ni, mwyn i dy fawredd di gael ei amlygu yn gwendid ni. O Arglwydd, da ni'n diolch am faddeuant, yn diolch bod be nath Iesu Grist yn golygu y cawn ni berthynas â ti, y cawn ni brofi maddeuant hyfryd, nad oes na neb ohona ni yn heiddi hynny. Arglwydd, wrth i ni lawenhau, a diolch i ti am hynny, da ni'n gweddio y byddi di yn galluogi fwy a mwy o bobl ddod i brofi'r maddeuant hwnnw, wrth iddyn nhw glywed gair y bywyd am Iesu Grist a dod i gredu yng Nghrist i brofi bywyd tragwyddol. Arglwydd, da ni'n gweddio felly amdana ni'n hunin, am yn teuluoedd, am yn ffrindiau, da ni'n gweddio am yn byd ni, gan nad oes na unrhyw wlad, unrhyw gyfandir nad wyt ti yn llywodraethu drosto fo. Ym mhob peth, Arglwydd, da ni am i ti gael y clod a'r mawl yr wyt ti yn ei heiddi, a da ni'n gweddio byddi di trwy dysbryd yn caniatau dy eglwys di wneud y gwaith yr wyt ti yn ei galw hi wneud. Arglwydd, da ni yn bobl sydd yn poeni am yn bod ni'n anghofio dy ddoethineb. Da ni'n gallu bod yn chwerw am yn bod ni'n anghofio dy drigaredd. Da ni'n ceisio pethau yn ddiddiwedd am yn bod ni'n anghofio dy brydferthwch. Da ni'n pechu am yn bod ni'n anghofio dy sancteiddrwydd. Da ni'n ofni am yn bod ni'n anghofio dy sofraniaeth a dy ofal tadol di. Ti byth yn anghofio ni. Helpa ni gofio hynny, helpa ni brofi hynny trwy'r ysbryd glân, wrth i ni ymddiried o'r newydd ac edifarhau am yn pechoda wrth i ni bwyso ar Iesu Grist. Cliw yn gweddi ni rwan, a maddau ni bob pechod a bai, am yn bod ni'n cyflwyno'r cyfan hyd yn oed yn gweddia tawel i ti, ger bron gorsedd gras, yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Salm 46. Y mae Duw yn noddfa ac yn nerth i ni, yn gymorth parod mewn cyfyngder. Felly, nid ofnwn i'r ddeiar symud ac i'r mynyddoedd ddisgyn i ganol y môr.
i'r dyfroedd rio a therfysgu ac i'r mynyddoedd ysgwyd gan ei hymchwyd. Y mae afon a'i ffrydiau'n llawenhau i dinas Duw, preswylfa sanctaidd y goruchaf. Y mae Duw yn ei chanol, ni dysgogir hi, cynorthwya Duw hi ar doriad dydd. Y mae'r cenhedloedd yn terfysgu a'r teyrnasoedd yn gwegian, pan gwyd ef ei lais, todda'r ddeiar. Y mae arglwydd y lluoedd gyda ni, Duw Jacob yn gair i ni. Dewch i weld gweithredoedd yr arglwydd, fel y dygodd ifrod ar y ddeiar, gwrau ryfeloedd beidio trwy'r holl ddeiar, dryllia'r bwa, tyr y weuwffon, a llosgi'r darian a thân. Ymlanoddwch a deallwch mae my fi sydd Dduw, yn ddyrchafedig ymysg y cenhedloedd, yn ddyrchafedig ar y ddeiar. Y mae arglwydd y lluoedd gyda ni, Duw Jacob yn gair i ni. Dwi'm yn siŵr iawn pryd, ond dwi'n tybio na dim ond rhyw bythefnos yn ôl oedd hi. Ac mi oedd na eitem ar y newyddion Cymru yn deud bod na elusennau yn pryderu oherwydd ei bod nhw'n ymwybodol bod na fwy a mwy o ieuenctid yn profi pryder difrifol oherwydd yr argyfwng hinsawdd a yr effaith mae hwnnw'n gael ar ei golwg nhw ar y dyfodol. Mae hynny'n drist, a dydy o ddim yn syndod na di, a chymryd bod Llywodraeth Cymru wedi datgan bod na argyfwng hinsawdd rai blynyddoedd yn ôl. Dyddi yma, yn fwy cyfredol, mi ydyn ni wrth gwrs yn parhau i fod yn pryderu am y pandemig a'i effaith o ar blant, pobl ifanc ac oedolion pan mae'r dyfodol yn parhau i fod mor ansicr. Dyna sydd yn digwydd ar hyn o bryd, ond petai ni'n mynd yn ôl genhedlaeth neu ddwy, be fasa'r pethau fysa'n achosi pryder difrifol yn plith ni tybed? Rhei sydd yn oed i neu'n hun, be oedd y pethau wir yn achosi poendod i ni? Foswn i'n tybio, mae nifer ohona ni, mae'n bosib na ofn rhyfel fasa fo. Rhai ohonoch chi wedi unau byw trwy'r ail ryfel byd, neu yr bygythiad hwnnw ac oedd y rhyfel oer, be fasa'n digwydd, be all fod yn digwydd. Dwi yn ddigon hen i gofio clywed yn yr ysgol gynradd am ryfel y golff a'r pryder be yn union fysa hynny yn ei olygu, heb sôn am ryfeloedd mewn rhannau mwy lleol, boed o'n Ogledd Iwerddon neu Bosnia ac yn y blaen. Mae hyn i gyd yn foes i. Be bynnag ydy'r cyfnod, mae na wastad bethau, digwyddiadau, sefyllfaoedd sydd yn mynd i fod yn fygythiad i ni, sydd yn mynd i beri i ni bryderu a bod yn ansicr ynglyn â'r dyfodol. Ac felly, gan bod hynny'n digwydd yn gyson, be sy'n na i fod yn gysur, i fod yn nerth, i fod yn obaith i'r Cristion? Wel, yn y Salm arbennig da ni newydd i chlywed, Salm sydd wedi bod mor bwysig i Gristnogion ar draws y blynyddoedd, mi da ni'n gweld arweiniad a chysur Duw i'w bobl a'r mesur yna o hyder yma yr arglwydd am i'r credinwyr i brofi. Pryd oedd hi? Mis Tachwedd, Rhagfyr, llynedd, pan oedden nhw yn recordio y rhaglen I'm a Celebrity yng Nghastell Gwrych, Abergele. Ac mi oedd o yn ddigri oherwydd tra oedd yr celebrities mae gyd yn mynd trwy'r tasga eithriadol a anymunol, mi oeddech chi'n gweld be oedd y technegau oedden nhw yn ei defnyddio mwyn dygymod â hynny, mwyn dal i fynd bod na, dwi'n gwybod, be oedd o, nadroedd oedd yr un ath droi'n stumog i yn naturiol, a pryfid a llygod mawr yn chwarae fo'i coesa nhw ac yn y blaen. Be oedden nhw'n neud i ddygymod? Nifer ohonyn nhw oedd meddwl am le hapus. Find your happy place, oedden nhw'n ei ddeud yn Saesneg. Ac oedd o'n ddigri os nad oeddech chi yn y sefyllfa eich hun, ond oedden nhw i gyd yn gweithio'n galad yn y sefyllfa anodd yna i feddwl am y lle roedden nhw fwyaf hapus. Ond be amdana chi?
Be ydy'r lle dedwydd i chi, eich man hapus chi? Lle ydych chi'n teimlo fwyaf diogel, mwyaf heddychlon, mwyaf cyffyrddus? Achos mae'n siŵr bod gynnon ni gyd y lle yna yn yn dychymyg yn does. Bosib na adra dio, neu ryw le hefo pobl mae gynnon ni hoffter eithriadol ohonyn nhw. Dwi'n gofyn hynny achos mae o'n duedd yna ni fel pobl yn dydy i gynrychioli llefydd gwahanol a theimlad o ddedwyddwch, o hapusrwydd, o deimlo yn ddiogel. A mae Salm 46 fel tasa hi yn cydnabod hynny ac yn defnyddio hynny mwyn cynorthwyo y crediniwr i sylweddoli pwy ydy'r arglwydd a pa effaith mae'r arglwydd am ei gael ar yn bywydau ni. Oherwydd yn Salm 46, be da ni'n ei weld ydy darlunia trawiadol o lefydd penodol. Llefydd penodol sydd yn dangos rhywbeth sydd yn drosiad am pwy ydy Duw. Da ni'n mynd i ddechrau hefo y darlun o noddfa a chaer, ac yna, yn nes ymlaen, mi wnawn ni symud ymlaen i ystyried y darlun yna o ddinas cyn i ni orffan yn amser Hefangelydd bore yma yn meddwl am rhai cynghorion ymarferol sydd yn codi o'r salm yma, Salm 46. Felly dewch i ni ddechrau yn meddwl am y darlun yma o Dduw fel noddfa a chaer. Wan, pan da chi yn meddwl am y darlunia yna, beth sydd yn dod i'ch meddwl neu'ch dychymyg chi? Dwi'n dychmygu pobl mewn ofn. Dwi'n dychmygu pobl mewn amgylchiadau anodd ac yn cerdded yn ffoi i rhywle ac o bosib yn gweld yn yr uchelder ar y gorwel gaer neu dinas neu noddfa. Y lle maen nhw yn mynd tuag ato fo gan ddeud dyna y lle y bydda i yn ddiogel. Dyna yr man yn y pen draw y bydda i yn profi'r gollyngdod yna o ddeud dwi'n saff rwan. Ac yn Gymraeg, pan ydyn ni'n meddwl am y terma refugees neu asylum seeker, a dwi'n gwybod bod yna wahaniaeth technegol rhwngthyn nhw, yn Gymraeg, un o'r terma fysa ni'n ei ddefnyddio ydy ceiswyr lloches ynde. Mae pobl sydd yn mynd o un wlad oherwydd unrhyw fath o erledigaeth neu rhyfel yn mynd i wlad arall yn ceisio lloches. A mae'r gair yna, lloches, yn debyg iawn i'r gair noddfa neu refuge yn Saesneg. Mae'n cynrychioli lle ydych chi'n cael eich gwarchod, eich diogelu, rhywle sydd yn eich cysgodi chi rhag bygythion, rhywle lle ydych chi'n cael eich amddiffyn. A mae cyfieithiad Beibl.net o'r adnod gyntaf yn adlewyrchu hynny'n dydi. Mae Beibl.net yn dweud mae Duw yn ein cadw ni'n saff ac yn rhoi nerth i ni. Mae o bob amser yna i'n helpu pan mae trafferthion. A mae'r salm wedyn yn mynd ymlaen i ddisgrifio senarios digon dychrynllyd, bod y ddaear yn gwegian, bod y dyfroedd yn rhuo, bod yna genhedloedd yn codi a gwrthryfela a bygythiad milwrol, ond trwy'r cyfan mae'r salmydd yn deud oherwydd pwy ydy'r noddfa, pwy ydy'r gair i ni, mi ydyn ni yn gallu profi diogelwch, yn profi tawelwch fel nad ydyn ni yn gorfod ofni. Ac wrth gwrs yr hyn sydd yn hyfryd ydy bod Duw yn cael ei gynrychioli fel y noddfa, y gair, yr un sydd yn rhoi nerth i ni, a bod o wastad ar gael. Y mae Duw yn noddfa ac yn nerth i ni, yn gymorth hawdd ei gael mewn cyfyngder oedd yr hen gyfieithiad ynddo. A da ni gyd yn gwerthfawrogi cymorth sydd wastad yna yn dydyn. Chybod, boed o yn A&E sydd ar agor bob awr o'r dydd, neu hyd yn oed plymar sydd yn dod allan pan mae hi yn argyfwng arna chi. Achos y gwir ydy, gan amla, dyda ni ddim yn cael argyfynga rhwng 9 a 5 nadan. A da ni mor ddiolchgar pan mae yna linell ffôn 4 awr ar 20 ar gyfer yn anghenion ni. Ond mae y salm yma'n deitha ni bod Duw felly. Nid yn unig mae o'n le diogel i ni fynd ato fo, ond mae o yn
gymorth i ni trwy'r amser. Ac wrth gwrs, pan ydym ni'n meddwl am y salm yma, yr hyn sydd yn arbennig ydy nid deud mae'r salm cerwch i le i fod yn ddiogel, ond mae'r arglwydd ei hun ydy y diogelwch, ydy y noddfa, y nerth. Arglwydd y lluoedd sy'n gair i ni. A i ni fel Cymru, yn enwedig yng Ngogledd Cymru, does am angen i ni fynd yn bell iawn i ddychmygu yr muria mawr yna a'r cestyll yng Nghonwy, yng Nghaernarfon, a meddwl pa mor ddiogel y bydda pobl y tu mewn i'r muria hynny yn teimlo. Y gollyngdod, y teimlad yna, da ni'n gwybod bod yna bobl beryg Cymru tu allan, ond yn fama mi yda ni yn saff. Ydych chi'n profi hynny bore yma? Bod Duw yn noddfa ac yn nerth i chi. Bod arglwydd y lluoedd hefo chi yn gair, Duw Jacob yn gair i ni. Achos dyna be mae Salm 46 yn ei ddeud, a mae o fel rhythm yn dydi, yn cael ei ailadrodd. Y mae arglwydd y lluoedd gyda ni, Duw Jacob yn gair i ni. Dwi'n gwybod bod yna nifer ohonoch chi wedi pwyso ar y salm yma am gysur dros y blynyddoedd. A pan ydych chi'n ei darllen hi yng ngoleuni gweddill y Beibl, mae o'n newyddion bendigedig, ma Duw hefo ni, os ydym ni wedi dod i gredu yn Iesu Grist. Achos mae rhywun yn naturiol yn cael ei atgoffa o eiriau'r angel i Joseph pan oedd Mair yn feichiog. A mae'r adnodau i'w cael ar eich sgrin chi rwan o Mathew, y bennod gyntaf. Bachgen fydd hi'n ei gael, rwy ti roi'r enw Iesu iddo, a mae fe fydd yn achub ei bobl o'i pechodau. Digwyddodd hyn mwyn i beth wedodd Duw drwy broffwyd ddod yn wir. Edrychwch, bydd merch ifanc sy'n wirydd yn feichiog ac yn cael mab. Bydd y plentyn yn cael ei alw yn Emmanuel. Ystyr Emmanuel ydy mae Duw gyda ni. Yn Iesu Grist, da ni'n gweld pen draw y ffaith bod arglwydd y lluoedd gyda ni, Duw Jacob yn gair i ni. Yn Iesu Grist, mae o'n amgylchynu ni hefo'i ras a'i gariad. Mae'r hyn nath o ar y groes yn cael ei briodoli i ni, fel nad ydym ni'n gorfod ofni cos bam yn pechod bellach. Mae Iesu wedi delio hynny. Dydym ni'n gorfod bod â braw ac ansicrwydd difrifol yng ngwyneb marwolaeth. Mae Iesu wedi concro y gelyn ola hwnnw wrth godi yn fyw o'r bedd. A mae yna genedlaetha o Gristnogion wedi profi y llawenydd o allu deud ia. Y mae Duw yn noddfa ac yn nerth i ni fel pobl Duw, be bynnag ydy'r amgylchiadau a'r sefyllfaoedd anodd da ni'n ei wynebu. Un o'r rhai hyn oedd y diwygiwr Protestanaidd enwog Martin Luther, ac mi sgwennodd Martin Luther emyn Almaeneg ar sail y salm arbennig hon. A mi fyddwch chi a finna yn ddiolchgar, achos dwi'n yn gallu siarad Almaeneg, bod yna gyfieithiad Cymraeg o'r emyn hwn yn llyfr Caneuon Ffydd. Llinell gyntaf, yr emyn ydy ei nerth a'n cadarn dŵr i'w Duw, ein tarian a'n harfogaeth. A mae Martin Luther yn mynd ymlaen yn yr ail bennill i ddeud fel hyn. Ni ellir dim o allu dyn, mewn siomiant blin mae'n diffodd, ond drosom ni mae'r addas sy'n a Duw ei hun a'i trefnodd. Pwy yw? Medd calon drist, ein ceidwad Iesu Grist. Tywysog lluoedd nef ac nid oes Duw ond ef, y maes erioed ni chollodd. Y mae Duw yn noddfa ac yn nerth i ni, yn gymorth hawdd ei gael mewn cyfyngder. Felly mae gennym ni Dduw yn noddfa, yn nerth, yn gymorth ac yn gair o'n cwmpas ni. Ond mae'r salm hefyd yn mynd ymlaen i sôn am ddinas. A tybed faint ohonoch chi sydd fel fi, os dwi'n bod yn onast, wedi darllen y salm trwyddi lawer gwaith, a chydig bach yn wedi drysu be ydy'r cyfeiriad yma tuag at ddinas
ac afon yng nghanol y Salm. Wel, mi awn ni mlaen i ystyried hynny rwan, achos wrth i ni feddwl am y cyfeiriad at ddinas, mae o'n dangos rhywbeth eto wrthyn ni am ofal Duw, am y sicrwydd sydd gan y Cristion oherwydd pwy ydy Duw a be mae o wedi wneud. Ond cyn i ni fynd i mewn i'r union eiriad yn yr adnodau yma, gai ofyn i chi, pan ddudis i'n gynharach wrthych chi meddyliwch am eich lle hapus, eich lle dedwydd, tybad faint ohonoch chi ddar i feddwl am dref neu dinas? Ella bod hynny'n gwestiwn chydig bach yn wirion i ofyn a finna yn darlledu'r gwasanaeth yma yn benna i bobl bro-aled, wrth gwrs bod na ddim cyfyngiad ar pwy sy'n cael ymuno hefo ni. Ond dwi'n dychmygu bod nifer helaeth o bobl bro-aled yn meddwl am i noddfa a'i nerth i lle hapus fel rhywle gwledig. Ac a deud y gwir, yn Gymraeg, mi yda ni yn tueddu i feddwl am ddinas fel rhywbeth negyddol, dinas fawr ddrwg, yda ni'n ei ddeud ynde. Ond diolch byth, dydy'r Beibl ddim yn rhannu yr un rhagfarna ni yn erbyn llefydd dinesig a threfol. Achos a deud y gwir, be yda ni'n weld yn y Beibl ydy mai dinas ydy y darlun da ni'n ei gael o yr hyn fydd yn digwydd yn Nheyrnas Duw ar ddiwedd amser. Ac felly pam mae adnod 4 a 5 yn sôn am ddinas, mae o'n gyfeiriad penodol at yr hyn sydd i ddod, ac yn nes ymlaen mi welwn ni pam mae hynny mor drawiadol. Adnod 4 a 5 yn Salm 46 yn deud y mae afon a'i ffrydiau'n llawenhau dinas Duw, preswylfa sanctaidd y gorychaf. Y mae Duw yn ei chanol, nid ysgogir hi, cynorthwya Duw hi ar doriad dydd. Be di arwyddocad yr afon yma mynd trwy ddinas? Chi'n meddwl, gan yr Hen Testament ydi o, chi'n meddwl na cyfeiriad at Jerusalem ydi o? Wel na, nid yn llythrenol, oherwydd, nid fi sy'n gwybod hyn, dwi rioed wedi bod yn Jerusalem, darllen chydig bach o esboniadau nes i, dos na ddim afon yn mynd trwy ddinas llythrenol Jerusalem yn y Dwyrain Canol. Dyna pam oedd hi'n ddinas mor fregus i warchau a pobl yn ymosod â ni, achos cwbl oedden nhw'n neud o stopio'r dŵr rhag mynd i mewn, ac mae'n debyg bod un o'r brenhinoedd wedi gorfod tyllu twnnel hir i ddiogelu cyflenwad dŵr i'r ddinas. Felly dos na ddim afon yn mynd trwy ganol Jerusalem, ond yn y Beibl mi welwn ni gyfeiriadau cyson at y lle mae Duw a'i bobl ac afon yn llifo trwy'r canol. Dyna'r darlun da ni'n gael am Baradwys reit yng nghychwyn Genesis. Mae Iesu Grist yn sôn amdano ei hun fel yr un sydd yn mynd i roi dŵr bywiol i bobl, ac yna reit ar ddiwedd y Beibl, pennod 22 o lyfr y Datguddiad, da ni'n cael disgrifiad bendigedig am sut fydd y nef newydd a'r ddaear newydd. Y ddinas yma lle mae Duw hefo'i bobl ac afon yn llifeirio trwyddi hi. Dewch ni wrando ar yr adnodau fydd yn dod fyny ar y sgrin o Datguddiad 22. Wedyn, dangosodd yr angel afon o ddŵr bywiol i mi. Roedd y dŵr yn lân fel grisial ac yn llifo o'r sedd Duw ar oen, i lawr heol fawr y ddinas. Roedd coed y bywyd bob ochr i'r afon yn rhoi 12 cnwd o ffrwythau. Cnwd newydd bob mis. Mae dail y coed yn iachau'r cenhedloedd. Fydd melltith rhyfel ddim yn bod mwyach. Bydd gorsedd Duw ar oen yn y ddinas, a bydd yr rhai sy'n ei wasanaethu yn cael gwneud hynny. Dyna'r darlun sgynnon ni o dragwyddoldeb, o fod hefo Duw yn bobl iddo fo, Duw ar oen Iesu Grist yn y canol, a'r afon yma, yr afon o fendith Duw, yn iachau, yn dyfrhau, yn rhoi i ni'r hyn yr ydyn ni angen am byth. Melltith wedi mynd, rhyfel wedi cael ei wneud i ffwrdd â fo oherwydd buddigoliaeth yr oen Iesu Grist. Felly meddyliwch, mi newidiau y sgrin i chi gael gweld yn iawn. Meddyliwch,
Mae y salm yma felly yn deud, mae Duw yn noddfa ac yn nerth i ni rwan, yn gymorth hawdd ei gael mewn cyfyngder, y gall y pethau difrifol mae i gyd ddigwydd sy'n eisiau ni ofni oherwydd mae Duw ar gael i ni trwy Iesu Grist rwan, ac yna mae o'n deud hyd yn oed am dragwyddoldeb yn y ddinas honno mae afonydd bendith Duw yn mynd i lifeirio trwy'r canol. Mi fydd Duw yn y canol, fydd na ddim ysgwyd â ni hi, fydd na ddim drysu cynlluniau Duw achos mi fydd y cyfan wedi pasio heibio. Mi fydd na nef newydd a deiar newydd, lle fydd cyfiawnder yn cartrefi dim melltith, dim ond bendith, a'r cyfan yn dod oherwydd buddugoliaeth Iesu Grist. Rwan, fory, am dragwyddoldeb, mae be mae Iesu Grist wedi wneud yn golygu gallwn ni ymddiried yn niw a profi o'i gwmni fo rwan ac am byth. Fy na ddim dadneud, fy na ddim colled oherwydd y sicrwydd o be mae Iesu Grist wedi gyflawni. Felly mae gennym ni ddarlun o pwy ydy Duw i ni rwan, pwy fydd Duw i'w bobl yn y ddinas nefol honno am byth, hefo'r llifeiriant yna o fendith y dŵr bywiol yn sicrhau yn diogelwch a'n bywyd tragwyddol ni. Ac yna, da ni am orffan hefo chydig bach o dips ymarferol. Achos dwi eisiau i ni feddwl, be da ni'n neud o wrando ar y salm yma? Yn naturiol, mae eisiau i ni fynd at y noddfa, yn does? Mae eisiau i ni droi at Iesu Grist a phrofi y dŵr bywiol yna drostan ni'n hunin rwan wrth i ni ofyn iddo fo am faddeuant, wrth i ni edifarhau am yn pechod. Ond hefyd, mae'r salm yma'n awgrymu bod angen i ni stopio. Adnod 11. Stopiwch. Mae'n ddrwg yn ei. Adnod 10 ydy hyn de. Stopiwch, meddai Beibl.net. Stopiwch. Mae'n bryd i chi ddeall. Mae Duw ydw i. Dwi'n llawer uwch na'r cenhedloedd. Dwi'n llawer uwch na'r ddeiar gyfa. Hen gyfeithiad Beibl.net yn deud, hen gyfeithiad William Morgan yn deud, peidiwch a gwybyddwch, mae fi sydd Dduw. Yng nghanol yn gofidia, yng nghanol yn ansicrwydd, un o'r pethau mae Duw yn gofyn i ni wneud ydy tawelu, llonyddu, stopio a meddwl pwy ydy Duw, yr un sy'n dad, yn fab ac yn ysbryd glân. Yr arglwydd sydd yn fugail i ni. Y Duw sydd yn noddfa ac yn nerth, yn gair i'w bobl ym mhob sefyllfa. A dwi'n meddwl mae hwnna'n air pwysig i ni, yn enwedig yn yn cyfnod ni lle mae yna sŵn a straeon newyddion a pethau'n dod i'n sylw ni trwy'r amser. Stopiwch, tawelwch, meddyliwch, pwy ydy y noddfa ni? Lle ydy'r lle diogel y gallwn ni droi ato fo, neu pwy ydy'r un diogel y gallwn ni droi ato fo? Felly, wrth i ni fyfyrio ar y salm yma y bore yma, dwi'n gweddio y byddwch chi'n chael hi'n gysur be bynnag ydych chi'n ei wynebu ar hyn o bryd. Y byddwch chi'n cael doethineb gan Dduw i ymlonyddu, i stopio. A nid anwybyddu pob angen o'ch cwmpas chi ydy hynny, ond stopio'r broses ddiwedd yma o bryderu a meddwl am hyn a meddwl am llall a beth sy'n digwydd fory a tawelu, darllen trwy'r salm a gofyn i Dduw siarad hefo chi i ddangos Iesu Grist i chi fel yr un sydd yn ffynhonnell yn gobaith, yn llawenydd a'n diogelwch ni, be bynnag fydd yn digwydd heddiw, fory neu yn y flwyddyn nesaf. Diolch i chi am ymuno, bob endith i chi am yr wythnos sydd yn dod. Da ni am orffan yn amser efo'n gilydd bore yma yn gwrando ac yn canu, os da chi isio, ar un o'r caneuon cyfoes da ni yn ei mwynhau fwyaf. Yr un sydd yn sôn am Iesu Grist fel yn gobaith ni. Yng Nghrist ei hun mae ngobaith i. Ef yw ngoleuni nerth am can. Mewn stormydd llym a sychder blin, famddiffyn ydyw yn y tân. Ar uthrol gariad heddwch gwir, sy'n lleddfu ddofn mewn brwydrau hir,
Ni ddanydd yw fy ngobaith oll, safaf am byth yng nghariad Crist.